abonchereria ase chiro ya marani meya kitutu cha Chenuth county ya Kisii nigo litkuria rero bachora baraiya baya asobochori bwakorwa inse ya bobisa abatenerete chiro kurwa se county ya Kisii gukwana chinga kicho nigo abonchereri bakwanira na korokia yogosemeri kwabo uchasobora yoboya obubwasoira bisi elio kwegendereria nonya na samagi mabo muri kitu Daniel Ontiri norobochorwo hasoboime asomokia nerango yogonchereria na gukine chiro ya marani gocha sebirengo binde bonchereria bechirega niko besokia asomoro monene litukulia lero asogokora bochori bwabo gochora barai abaya abarachiko bara asige kemya ketaterebosio asobochori obo bakorwa na bobisa bechichiro kurwa se county ya Kisii nigo bagokigwa no mocho kaiga na komenta buna obochori bwo nigo bakoreka senchira yo bwane no bwasioku twakorere chikura echichire no morembe echichire no bwasioku mangana yokorenta peace and stability ase chiro ya marani ntutwarenge buna bali tutenenerete lakini tuegokire kororanga bachorire abarai twatarire sabarie na candidates ya bonse pi paka lero yaikire abantu batano boka bachorire asense mwende abarai balia bachorwa bakoragwa no munyakirogo munari migosi nigoboro kyo mogokobo na kulira gocho kubwaterana na bobwatani bwande aso gukora mirime iga mbuya mone kyagera mwambwatira okoboko kobo murayo ino ase chinga kijita mberero mwambikira ndo boya na atemire kobona inwa sama tukamangira bero bonyakero kwa miaka 16 na kuruma yako na berange miaka 10 na lero nande mwambikire miaka 3 tingo batiga ninte na mona inwa ase chinga kichionsi omosikeruto ato tebetie chirongo toroseria renge eliye kerero nero tokanyete bono asobwango ana basabete meremo mokange meremo bona muna mwange meremo ntomasi mokonyara na inze nabonko baigwera mbakorere meremo muno kokani koino kore tobe to kolega siamo na inde toshirikiana boronge ebinto bire bobe tobibeke bibe boronge se magosara abe twateberani boronga asenjere nyororo egere gasiabe boronge ngongo tebanga ninchemba mbarwanirere buna basae ebinto mbira binge bire maega njero monto mokera bonko minyoka egere nyale kubakonya egere chire yaitegendre koendera nabakire ngambia mona soko ngakire kuro no ambali bande bataira ba minto tware kurwanira na barobu ntuwanja ine nabo tokobwatirana tokore mire mamo chinga kechecho abonchereria niko baigo borokia ogosemeri kwabo na kurwese geto asabaraiye baya kobeka maganio y'abananchi bosio bono twatorire komiti enya asa magendero konya komete boro tiachaka okore ebintu birorekane boronge chiparamara irosiwe echiro yatebe tu ne president neto tete rosu immediately buna abiongozi bigo swabone twachorire tikababa begenwa asa abafanyikazi babo egere engakiende ande ngakegoika ande bakora una bakora komiti yacho unengiya egento togosaba ebintu byitu batate abantu abarense egasiye yetwaba nintu twabana magokaito mikrobaterega taseni kyagatembe korega sechiro ya marani yogotoka kitutu cha Chenuth me county ya Kisii Ritrene nguruko Daniel Ontiri